Kab ntsaab ntsuab tsoom npoj miv txhua leej, hnub no peb yuav tuaj moog kawm nyob rua sob kawm 31. Ua ntej peb yuav lug kawm, peb yuav lug zwm teej ntawd peb lug thov Nam Txiv Paj Yeeg sau ntuj rua lub lij xeeb lub xeev xav kom peb kawm los kawm kuas taub, ceev tau zoo tuaj muaj kuab txuj ci yug hab las nyob nrug rua lub keeb kav meej moog ib sim ntuj. Txhua txhua yaam peb thov lug ntawm peb tug Vaaj Leej Thawj Keeb Thawj Xeeb Xyooj lub npe. Meej tseeb, meej tseeb. Hnub no peb yuav tuaj kawm nyob rua sob kawm 31, lam phooj nrog duab, rau nphau nplhau, rau nphau nplhau, rau rauj, nphau nphuab, nplhau nplhaib. Peb muab yub phooj lam, kauj rau rauj, kauj rau rauj. Txuas ntxiv, tus yub kuab, nphau nphuab, kuab nphau nphuab. Txuas ntxiv moog tus yub kaib, nplhau nplhaib, kaib nplhau nplhaib. Dlhau ntawd peb lug nyeem hauv qab no, yub phooj lam, yub phooj lam ntawm rau xws li nram no. Kauj rau rauj, kauj rau rauj, rab rauj kub tshim, rab rauj kub tshim. Txuas ntxiv, kuab nphau nphuab, kuab nphau nphuab, txiv pos nphuab qab qab zib, txiv pos nphuab qab qab zib. Txuas ntxiv mus rau kaib nplhau nplhaib, kaib nplhau nplhaib. Kuv yawg lub nplhaib koob hmoov, kuv yawg lub nplhaib koob hmoov. Ntawm hnub no sob kawm 31 lug xaus le no xwb. Seeb feeb.